Kita berdua dulu. Horas madi kita saludna. Perhaladu HKBP kebayaran baru pasahaton selamat hari Minggu madi sudah ruas nama dohoti permingguan di gerejaon songoni di ruas nama dohoti permingguan di nganan nabe. Tapuji batu hatta marhite ede sian onom 154 ayat sada dohot ayat 2. Jongjong Mahita. Mar hite-hite goarni de bata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tod di porbadia, natu mau palangit dohot tanoon. Amin. Mar suara ulup-ulup mahamu pabuahon, batu begehon hatai, pasar hamu mairo di ujung di tanoon, dok hamu ma, nunga di palua Jehovah na posona si Jakob, marulup-ulup do tu de bata maho, ale sadok tanoon, edeho kamu maha mulia ni guarna, marmulia mabahai kamu puji-pujian na, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martangyang mahita. Ale Tuhan de bata pargogo na so hatu dosan, holan alani asini roham sabigdo, ubahine tarbay kami marpung di jolom, marsadani roha martangyang tuho, di perbaga-baga hodo di bagasan hatam, mulu adong dua manang tulu halak marpungu marhite-hite guarmo, lehono mudo na pinangidon na sida. Ale Tuhan, pasaut mabaga-bagami, tangi hom mapangidion nami, leho mana tahu hanguluan nami, leho madihami saliling di hasyanganon, parbinotoat di hasitongami, doho di hanguluas saliling-liling na, marhite-hite anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Hudul mahamu. Maredde mahita sian buku edde nomor 214 ayat sadar.
Tangihon hamu mapati ni debata Imasian Rom 12 ayat 12. Marlas ni roha mahamu makirim, marbengek ni roha ma dihapor suhon, jugul hok kamu ma martangyang mahita mangidogogo sia tuhat talau mangulaho pati nai. Ale Tuhan dibata, sai pargugui mahami, mangulau nahobar tupatikmi. Amin. Marede mahitesian buku ede nomor 410 sada ayat sada dohot ayat tulu. Jongjong mahamuna. Tato poti madu sata tujulu ni debata martangyang mahita. Ali Tuhan debata pargogo na sohatu dosan jala ama para siroha. Dang lomorohami dahamatean ni pardosa. Mula manian parjahati tu madikodalan na asa mangolu ibana. Ido dipangido roham. Alani ubay dipangido hami. Saya sudah ti maturutorum asa unang mangonai be tu hami. Saya sudah dosa nami asa mangulu hami di bagasan asini roham. Saya pargugui mahami asa margogo hami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni debata taringo tu hasesaan ni dosatta. Songono dohata ni Tuhan Yesus. Nunga diharsai hoau marhitesian akka dosam. Jala nunga dilojai hoau marhitesian akka hajahatomu. Au tutu
Au sadiri manelesai akka pangalosim alani hadirioko. Jaladang behu paingon-ingon akka dosam. Hasangapon ma di debata na digijang. Amin. Hudul mahamud. Marede mahita sian buku ede nomor 463 ayat 2. Hatani debata turpuk epistel di mingguta sadarion imana tersurat di sada Samuel sada ayat sia sampai ayat 10 alu. Jadi dung mangam minum jala minum di silo hehe masihana ale hudul di hudulanna yang gomalim eli di labung tiang ni bagas ni Jehovah. Dung namarsak si tutu rohana gabe martangiang si Hanna tu Jehovah uhud tu matangis di si tutu. Dungi marbaga-baga maibana nin nama ale Jehovah Zebaot molo ditatap roham pardangolan ni naposom jala dingot hoau jala dang halupahonomu naposom jala dilehokko tu naposom sada anak lehonok kuma ibana musa itu Jehovah saliling mangului ibana jala dang jadi hona raut pernabung uluna. Jadi dung leleng ibana marpangiang di jolo ni Jehovah saya di pamanat-manat si Eli ma pamanganna. Ai martang yang dibaga sarohana do si Hanna. Asal ubit-ubit bibirna, dang tarbege yang ga suarana. Gabi diri pusi Eli ma namabuk ibana. Jadi ninna si Eli ma tu ibana. Sadia lelengon ho mabuk, utahon ma anggur ni inumi sian ho. Alai ninna si Hanna ma mangalusi. Si tokka ali tuakku. Parupun na godok roha dua watahe dang dukku inum anggur manang sinu man nakoras roha kido na huseo di jolo ni Jehovah. Unang tumbahen na kosom hiraboru na jahat ay sian ponjot dot arsak ni rohaku na godangi au makatai rasi rasanuain. Dungin na si Elima mangalusi lau maho muli mardame-dame saya nalehono ni debata ni Israel tuho na pinangidom sian ibana. Jadi ninasihan nama saya dapotan asini roha mana posomi di jolom. Dungi ditulus parupuan ni madalan na jalamangan bohina pe dang be surbot nian idaon ido sahatna. Mertua dona tu mangihon hata ni debata jalan no piopsa. Amin. Amin. Tabigima kor inahana. Oh
Ayat 2 dohot ayat 3. Jongjong Mahita.
taha tidak ko maha porsiaot tai songonan hina tidak ko ni dong atas saha porsiaon di sadok portibion rap mahita madok au porsia di dewa ta Jehovah ido ama pargogo naso hatu dosan nato mo palangit do tanoon au porsia di Yesus Kristus anak ni debata nasasadai imana ditubuhon di si Maria nagabe-gabean si anto di porbadia adorang suabubuan ido tuhata natumaon na bernit di panguhuman ni silatus na mati tarpajal do ibana di hau pinor silang na tuat tubanua toru dong ditanom na mulak mangulu di hari patuluhon na manaik tu surgo lau hudul tu siamu ni di bata Jehovah amanai pargogo naso hatu dosani disima ibana pai mamulak sogo tu tanoon manguhumi halak na mangulu dohot na mate au porsia di tod di porbadia jala adong sada huria nabadia huriha topan ni halak Kristen akan nabadia dohot dihasisani dosa dohot dihatai namadok mulak mangulu sugut daging ni halak nong mate dohot dihanguluan nasra sudah amin hudul Muhammad tabegema kursian sektor saroha.
Tapi gimana tikting di hita sadarion? Tikting di Huriata, Minggu, tanggal sia Mei 2020 sada. Parjolo, sadarion ima minggu rogate, lapatanna martangiang. Paduahon ruas namoding. Nunga marujung ngolu di hari Sabtu, tanggal 8 Mei 2020 sada, ima opui emeritus eporus HKBP, Pendeta Dr. SAE Nababan, tutup umur 88 tahun, nahina baluhon ni inang Alida Boru Tobing, sian sektor Marsada. Jala sadarion di Patupa Huriata do parmingguon di rumah duka RSPAD pukul sia wib. Tatang nyakon ma asa tibu tarapul keluarga na tininggal hotsa. Patoluhon tikting naing marbagas. Tikting Parjolo, Goar Rian Menard Riwurohi, anak ni Amata Ludwig Albinus Riwurohi, tubuh ni Inata Juwita Yuliana, alamat Jalan Anggrek Raya nomor 1127A Pinang Tangerang. Huria GPIB Jemaat Kasih Setia Ciledug. Dohot Oroana, Goar Kristin Yemima Lasma Marsaulina Boru Siahaan, Boru Niamata Toga Martua Raja Siahaan, tubuh ni Inata Ani Frida Boru Panjaitan, alamat Menteng Residence FC 5 nomor 10 Bintaro, Tangerang Selatan. Huria HKBP Kebayoran Baru Resort Kebayoran. Pamasu-masuon ima dari Sabtu tanggal 22 Mei 2020 sada pukul 10 WIB di HKBP Kebayoran Baru Resort Kebayoran. Saya di pasu-pasu tuhata ma sakap parbagasan ni nasida. Paupaton ruas nataba. Mamuka sadarion Minggu tanggal sia Mei 2020 sada tajalodo gaberwasta nai baru ima keluarga Boni Oskario Simanjutak inatai Puca Kinski Boru Panggabean dot sadadak danak Ilona Elea Morela Simanjuntak. Sektor Sion. Nasida Pidasian Gereja GPIB Jemaat Philadelphia Bintaro. Nuaeng nasida maringanan di Jalan Haji Mandar Utama, Blok DE 2, nomor 5, Bintaro Jaya, Sektor Tolua Barat. Sude parhalado doot ruasnya KBP Kebayoran Baru, pasaton selamat datang tu nasida, jala makirim asagabe ruas nama ngulu nasida, jala parsidohot di aka ulaon na adong di Huriat taon. Palimahon, pesta parningotan ari hana naik ni Tuhan Yesus. Hari Kamis, tanggal 10 Mei 2020 sada, ima pesta parningotan di hana naik ni Tuhan Yesus Kristus. Dinasadari patu paotta do parmingguon bahasa Batak pagi pukul 8 WIB, dohot bahasa Indonesia pukul 10 WIB. Dung sidung par jamita laos papungupelian tujolo ni langgatan dohita bayan tu pakta tuha perluan ni pengembangan masyarakat. Paunopon Panitia HUT dot Gotilon HKBP Kebayoran Baru 2020 sada. Nunga terbentuk Panitia HUT napa pitupuluhon dot Pesta Gotilon HKBP Kebayoran Baru tahun 2020 sada. Goar-goar ni panitiai boi mata jaha di warta cetak. Papituhon selamat ulang tahun hari hatu tubuh dot ulang tahun hari parbagason. Parhalado doot ruas ni Huriata pasahaton selamat ulang tahun ari hatu tubuh doot selamat ulang tahun ari parbagason tusude ruas ni Huria na tubuh manang marbagas di tanggal sia sahat rotu 15 Mei. Sai tuhatama nama masu-masu
Molo tungadong ruas ni huriata nasotar surat dope guarna di tikting na ulang tahun ni di paboa ma tuganop situana di sektor masing-masing dohot tu sekretariat. Palualuhon jalana terakhir aka tiktik naso jinahon hobar tu tikting sadarion denggan mata jaha. Songoni masaat ni tikting di huriata di bagasan minggu sadarion taingot bema manang nyakoni tu joloni tu hata. Marede mahita sian bukuede nomor 240 sia ayat sada dohot ayat 2 Uhud Papung Pelian. Martang yang mahita damini debata na sumurung sian salut naroha imana mangaramoti ate-ate doho pikiramuna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas madita salutna dia mau kadamang dainang dohot kadamang dainang nama dohoti ibadah live streaming sadarion di bagas tabi hatani debata dihita imana tersurat di sada Yohanes bidu 5 mamuka sian ayat sada sahatu ayat 5 ujama di tonga-tongata tapai tiup ma songono ma hatani debata taringot tuha porsiaon ganup na porsia Yesus do Kristus ido naung tubuh sia debata jala ganup nama kaholongi ibana nama nubuhon haholongan ni ido nang natubu sian ibana sianodo taboto naung holong rohata di aka anak ni debata molo taha holongi debata jala taraduti patikna ayo do holong ni rohani debata
molo taradoti patikna, dada nanduk patik nai, aina sana tubus yang debatado manaluhon portibion, haporsio taido nang monang manaluhon portibion, isedo manaluhon portibion ia sona porsia di Yesus Kristus anak ni debata ido yang go sahatna disadatiki adong masada keluarga sada keluargaon holan namar badai o makna do bapakna suamina do istrina sai hola merbadai garup tiki pajupang berbadai pajupang merbadai alai ditiki na marbadaon nasida jala borunaon termasuk do tu kamar marbadai halaki marsialusan halaki masuk maburuna tu kamar dung masuk boruna tu kamar dipangulu malilin sahat tu adigan nasida so marbadai marsialusani tordiobuson boruna omma lilini sadihari nasi daso o makna doh bapak no merbada yo busomma garup tiki doh halako pajupang merbadai garup tiki halako parjupang merbadai terus masongoni sehali dua hali tolu hali tiki merbadai Roma masuk ma borunau tu kamarna yo di pangulu malilin dong sae dia busomma songoni maturus disadatiki merbada bulum ma o makna do bapak naon moloon dang bui be ido konibana songo dia marpultaha masude isapato magala sipas na irusaki ma sude perabot ale mau di HKBP Kabar Baru dah ngadong songoni ate amanginang isapatom ma aka keramik berbada bulum ma tangis ma burunaon masuk ma ibana musa itu kamar ipangulu malilin ganup tiki ibana di pangulu lilini martang yang di mana alai moloon di nomor beda bulun natorasna molo ngadang dang binoto be ipanguli bana dulilin hu matangi si bana tarili lumay bana dido ibana maditangina molo Tuhan homa napapitopon apion naburunomma moloon Tuhan homa napamitopon apion dang tolap pube saya ganup tiki do martangi yang tuhot sambil tarilu bana sambil tarilu ganup tiki doa martangi yang tuho saya merbada do terus omakon do bapakon saya terus nadi damar soali saya terus nasida moloon merbada bulun may mana merbada bulun mana sida sudah disapati sudah hancur dang tolap pube Tuhan homa pamitopon apion lilinon terus may bana tangis ipipit di bana mamatana tiba-tiba dang terbegi bana beswarai dang terbegi bana beswarai nomor badai ale ngamituk be api ibu koi bana mamatana ba akhirna iberengi bana ma natorasna nunga dipudi ibana
ganupari ditiki marbada saya dibereng bapaknya do memang bahwa anaknya masuk ke kamar. Alai di marbada boloni ibana nasida natorasna ibereng ma jala saya tangis terus berunaun. Alai dung dibereng berunaun mana torasna di pudina gabe didokma moleate ma Tuhan dia lusihodo tangyaku gabe marsiaula manasida didok natoras nama omma parpudi sahali hami marbada tangis manasida di haul ma marsiaula manasida jala di sol-soli natoras nama hasalani mana hasalani nasida ado naneng dohono di sia manginang totu marpakor hodo yang gotangyang totu di tonga-tonga ni nguluta adong do parbui ni tangyang nang pesipata olo do tangyangi di namartangnya kita olo do apatis sama seperti yang diutarakan si burunakin moloot Tuhan ho mapamitop ponapionin na moloon dang tahan beawin na olo do si patahita songoni ngatur sita martangyang moloot Tuhan toy ma sohupangido pe leonomu syukur kalau tidak ya sudah olo do ita songoni dos-dos songo si burunakin pertama dia menghembuskan ketika sudah berhenti mereka berkelahi perempuan itu burunaon mematikan api alai marbada boloni nasida dang sanggup bina imana pemitup pun api olo do si patahita songonia manginang olo do hita si patah di tonga-tonga ninguluta gabe tarajumi ma bahwa doa itu terkadang sebagai alat sebagai tameng alai didok ma dihatani debata molo porsea hamu pangido hamu matu debata ima taringo tuha porsiaon molo porsea hamu Yesus do Kristusi molo porsea hamu na tubusian debata ido manaluho portibion molo porsea hamu na monang do hamu manaluhon portibion ido minggu tasadarion martangiang rogate o jahan ni halak Kristen mai dina martangyangi tu isi do martangiang tu debata tu isi do martangiang om mana didokna nama naluhon portibii siapakah itu Yesus Kristus jala molo didok do martangiang ini adalah nafas kehidupan keberlangsungan hidup molo rikok do dihamu minum mamanginang molo rikok do dihamu mangan pasti minum dohamu pasti mangan dohamu rogate martangyang berdoa itu merupakan nafas kehidupan keberlangsungan hidup manusia itu taringo tu haporsiao pesongonido haporsiaon kepercayaan itu merupakan suatu keberlangsungan hidup di tengah-tengah kehidupan kita alani ima dihamu kadamang dainang tangiang ni halak na porsia maka lungut do dihirim rohana do jala di pasat ibana do jala ikut di bagasa toddi do jala di bagasan hasitonga do makana adong hata Nabi Yusuf Madok tiada kata seindah doa inna
tiada kata seindah doa tentu dipasahat tu debata tang yang tai alana adong do jala tapasahat doi di bagasato di doho asitongan alani ima tang yang tidak berdoa bukan mulut-mulut, di bagasan hapor siao do jala di bagasato di do asabui mahita mangaraduti. Itu merupakan keberlangsungan hidup kita. Nafas terus kita membutuhkan dia, setiap saat kita membutuhkan dia, setiap waktu kita membutuhkan dia, sehingga gaya hidup orang-orang percaya, gaya hidup orang yang setia, gaya hidup yang percaya kepada Yesus, dia adalah berdoa. Atau ngamanginang ahamana neng dohono diturpuk taon perjulu maka holongi debata jalan mangaraduti patikna, maka holongi debata jala mangaraduti patikna taha porsiai deh jala taha tidak kudui nasian debata na tubuh sia debata imana bu imana luho pertibion ido turpuk taon alai haolongi hamuma radoti hamuma patikna ido do musi diturpuk taon molo taradoti patikna holong dorohata tu debata molo taradoti patikna berarti hita dang marhaga leon. Molo taradoti patikna, molo taradoti hatana, berarti ojahata ima si pertangiang. Alani ima di bagasan tangyang ta, iko boy do taradoti, jala tahapur syai, iya debata parsaurata, dang boy tarsirang dohot debata, ganup tiki ganup pari. Dang boy tarsirang do debata ganup tiki ganup pari, kita tetap memanggil dan tetap mengingat bahwa Allah memberikan yang terbaik bagi kita. Napa duahon ha porsyotai do nang monang manaluho pertibion. Percayakah bahwa ada kekuatan doa di tengah-tengah kehidupan kita? Tunghalak namar gogo si partangiangi. Itu kan? Percayakah bahwa melalui doa ada kekuatan? Ada semangat yang baru. Alai ikotaboto do idia do ingana ni tangiangi ikotaboto do idia do inganan tempat dari doa itu. Marulang tahun nama tanah itangnya kodo mau lihat maale Tuhan di leko umur nagajang selama ulang tahun ma di suamiku hasianku inna ale di dia dibain di media sosial. Mau lihat ma Tuhan songonon ale di dia dibain di media sosial. HP di sampingna do yang go nama ulang tahun ni suami nama nang istri nama nang yanakonna. Imana masa nuaingon alai inganan hapor syotai kepercayaan kita itu berdoa itu harus kita tunjukkan dan di mana tempatnya, sehingga bui dohita monang kita bisa mengalahkan akana adong panur yang pargap-gap aka haliluon akana mabahin rohat tagabe rudut akan nama bahir rohata dang porsia betu debata
akan nama bahan rohata dan margugu be, sehingga melalui kepercayaan kita kepada Tuhan, melalui doa kita kepada Tuhan, kita mampu mengalahkan dunia ini. Anani dia mau kada mangdainang ido ojahan di tonga-tonga ni paranguluata, halak na porsia tu debata, halak na porsia tu Yesus Kristus, halak na porsia tu ibana marojahan jala togudo ha porsiona di Yesus Kristus. Bui maibana madopa ngaka musuh, mengkanter semua, menghalang semua. Ketika imanmu, ketika kepercayaanmu, ketika engkau mengatakan dan mampu berkomunikasi kepada Tuhan melalui doamu, maka kita sebagai orang yang percaya mampu mengalahkan dunia ini. Nah, patuluhon manotong ma martangiang, manotong ma martangiang. Na sutupado diula halak na porsia mazadi martangiang sadi hari pe, tidak pernah berhenti sampai kapanpun dalam hal berdoa. Aiguarnafe nafas kehidupan, aiguarnafe keberlangsungan hidup. Songon nakin aksura dang minum hita boha, aksura dang manga kita boha. Itulah dikatakan keberlangsungan hidup. 4 sehat 5 sempurna doyango tangyangi ido tahe mangina. 4 sehat 5 sempurna doi kebutuhan doi. Kalau engkau mengatakan itu kebutuhan, silakan. Tapi kalau engkau mengatakan itu tidak kebutuhan, silakan. Taringok tu hapor syao doon. Adakah orang yang mengatakan dalam kehidupannya martangiang peau amang paditanami, martangiang peau amang parhaladunami? So adong dilema nangaha. Ai so martangiang pe mardala do sahat do kator. Sahat do parkarijuan. Iya. Memang benar. Coba maju dan martangnya kita di Bagasan Samingguon. Apakah kita selamat-selamat saja? Bisa iya, bisa tidak. Coba maju hita martangiang di Bagasan Samingguon, termamora do hita. Bisa iya, bisa tidak. Jadi taringok tu hapor syao doon, bahwa dikatakan doa itu merupakan keberlangsungan hidup di tengah-tengah kita. Porsia doho bahwa natubu sia debata manaluho pertibion. Porsia dohita ha porsio tai pamonako kita manaluho pertibion. Molo porsia dohita ima dipakulingi di minggu rogate sadarion unang masa dihamu. Manang sa di hari pe martangnyangi. Jangan tinggalkan doa itu. Jangan tinggalkan kehidupan itu, persekutuan itu, komunikasi itu di tengah-tengah kehidupanmu. Anggiak ma songon temata sadarion topik minggu tangiang ni halak na porsia, tangiang ni halak na porsia di tonga-tonga ni paranguluta. Percayakah kita bahwa doa itu membawa sukacita bagi kehidupan kita? Percayakah kita bahwa doa itu membawa perubahan di tengah-tengah kehidupan kita? Songon ede doa mengubah segala sesuatu. Songon di awal nakin doa itu jangan dijadikan alat atau tameng kan. So tung gabe dang porsia hita tutang yang non. Tor hatok-hatok hita martang yang akhirna aha apatis.
tidak lagi semangat berkomunikasi kepada Tuhan. Surah gampang-gampang kita martangi yang mangido, langsung diberikan dia torileon di mana tuh hita nggak tahu hita na martangiangi martangnya kita Tuhan lehono mudo jam 10-an non mobil baru dah kan? Tuhan lehono mudo anon jam 11 songono dah jabu baru dah. Tuhan lehono mudo anon jam 12 songono dah. Tuhan jam sada no songono dah. Surah bui songoni au pengamar tangyang songoni kan utangnya kon ali Tuhan ai bai majo au botar Tuhan turudutnya nau nabi rongon nih kan bui de songoni. Tetapi itu semua adalah apatis. Bahwa komunikasi itu, nafas kehidupan itu, keberlangsungan hidup itu menjadi kebutuhan bagi kita. Itulah doa. Manotong mahita martangiang jala di bagasan pangaramotio ni debata mahita di tonga-tonga ni nguluta. Amin martangiang mahita. Mau lihat tema ali Tuhan disungguli hodo hami marhiti-hiti hatam ima di minggu rogate sadarion oludo sipata ali Tuhan lomos rohanami dukon martangnya kami oludo sipata galiha porsion nami sai martangia kami ali Tuhan tuho alai oludo sipata dang dia lusiho alai di paingoto dohami ali Tuhan marhiti-hiti hatam sadarion asa manotong mahami ido tangiang ni halak na porsea jala marhiti-hiti ha porsion nami ima nagabe kebutuhan tangiangi dihami ima dalan nami marsaor doto ima dalan nami laho mangidu madok muliate di tonga-tonga ni parangulun nami atau ngali Tuhan di bata amanami muliate ma dihatam ujako kami mai ali Tuhan di tonga-tonga ni ngulu nami wangulu kami mai di tonga-tonga ni parangulun nami pasu-pasu kami salutna pasu-pasu nang aka keluarga pasu-pasu nang aka ianakon na pinalumihommu to ganuk keluarga nami asa di bagasako mangulahon na hobar tulomom pasu-pasu na niulani tangan nami martabata balas ni roha di tonga-tonga ni parngulun nami ali Tuhan de bata amanami hutangnya ko kami do ruas ni huriam na marulang tahun di mingguon Homali Tuhan na mga lehon hahipason lehonomu haguguon di umur na baru na pinasahakmu di tonga-tonga ni keluarga nasida ulang tahun pernikahan doho ulang tahun hatutubu sahat tuho madaging atau di nasida pargugamu manasida di tonga-tonga ni ngulu nasida ali Tuhan bata amanami hutangnya ke kami do nagali namarsahit homatok tong ali Tuhan nama doni nama lehon na haguguon hai pason parguguamu lehonomu pakirimon terlumubi de keluarga na posom imau pui purus emeritus naong parjulo manda potoko parguguamu pasu-pasumu keluarga na tinanggilkon na posom homali Tuhan na mamasu-masu na mga lehon haipason haguguon tarapul ma keluarga tarapul ma sudi aka pinopar margugu manasida di tonga-tonga ni parangulun nasida atong saha tuhuma daging atau dinami pinuji pinasangak maho oleh Tuhan marhiti anakmu Tuhan Yesus Kristus
martangnya kami Tuho. Amin. Tapuji matuhata, mari demahita los tapapungu mapileta. Tapasahama pileta tuado pani debata martang yang mahita ali debata amanami na di bano gijang hodo haruan ni saluhud silehon-lehon na dinggando nasa olibasa na moliutus upasa tami masyan elhon mitu hami pela nami tuho say jalo may gabi uap na husus di jolom pasu-pasu may jala ramoti asa huparasya kami pilenon patibulhon harajomu di tonga-tonga ni huriam do di portibion buhay marohanami marhiti-hiti taudim asal mutadahami godang ni silehon-lehon mitu hami asalam girgir hami madok muliate tuho marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alia manami na dubano gijang say pinarbadia magwarmu say roma harajomu say sao malomo ni roham di manotongon songo na dubano gijang leon matuhami sedarion hanguluan siapari si sama dosa nami songon panisa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami una kami tugion tu pangujunan palua mahami sian pangago.
Mula mahamu di bagasa dame jalo hamu ma pasu-pasu siatu hata debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sodakon Tuhan debata mabohina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan debata mabohina tuho. Jala di pasar homa damena tu todim. Amin. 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 Dihamu akadamang dainang na di gerejaon doho dihamu akadamang dainang nama dohoti ibadah parmingguan marhiti-hiti live streaming sadarion hami namar tugas di mingguon pasahaton tabi dohot horas dohot selamat hari Minggu dihita salukna di pasu-pasu Tuhan mahita, di parbugui Tuhan mahita, jala saya diparbugui di leo Tuhan mahita, haguguon hasehaton, rudi saliling dililingna. Salam rogate madita, hors madita.